Molweni, molweni, molweni guys. Yeah, it's your boy Laser. Mfethu nguFebruwari, February. I just want to say happy Valentine's kubo bonke abantu abathandanayo. Lena yinyanga yothando, yinyanga yabantu abathandanayo. Yho, hayi ke mna ke guys ndizabe ndindedwa ngomso. So ngomso yivalaza guys, I hope nizalonwabela usuku lenu nonke guys, umhlaba wonke uphelele. Ah, ndifuna nje ukuthi bafethu, hayi just uxelele nje umntu wakho uba hayi wam, hayi eyayizolo yayizolo, namhlanje namhlanje. Zonke nje ezaa past bezisenzekile nizidlulise guys, nizidlulise, nizidlulise benibambelele kwipasti. Uyabo, ningabe nibambelele kwipasti kodwa ndizawufuna uqhubeleka ngothando. Guys, I wish you all the best man, uyabo. Xelela umntu wakho uba heyi mntam, yonke laa nto yoba yabo besixabana kwathini kwathini kwathini, hayi ndiyidlulisile mna ngoku. So sendijonge forward. Eli langa langomso guys lispeshali uyabo. So andazi ke wena sowuyithengile na igift okanye awukayithengi. Abanye sebezithengile iigift, abanye ke bayalahlwa ke ngale valaza uyabo. Abanye babhaqa izinto ezimbi. Yhe kuba nzima guys le valaza kodwa nani nizigade maan, nizigade guys. I hope noko nibabantu abadala uyabo. Ningathi ivalaza ngapha niyanxila, animeni ngotywala guys, ke nibethe nje ishampeyini. Niphume nje nithi picnic nomntu wakho makwenzeka. Yabo ngoba benixabene izolo qho namhlanje umntu wam ndiyamkhupha ndiyamsaphrayisa. Hayi mkhuphe, akazuba nangxaki uyawuva, uyawuvuya kakhulu uyabo. Msaphrayise nje umntu wakho, uxelele hayi mntu wam xolisa maan ngento ezenzekileyo phaa naphaa naphaa naphaa, ngoku ngesidlulele maan. Umphathe kakuhle emveni koko maan. Uthi umvusa nje ekuseni xa evukayo nje umthi mathu, uthi mntu wam kunjani, umbuze impilo uyabo. Ike ibe nguwe ke ngoku wena mjita umshaye nge-breakfast in bed uyabo. Uyeke le nto yosoloko usenzelwa oko. Nje ilanga eliyi-one, few hours ibe iphelile laa way uyabo. So yha bra kungako nje bendifuna ukutsho guys, happy Valentine's Day. Ngelishwa ke nangelakhi mna sobe ndindedwa ngomso, andifuni ukhonfima gqithi. And guys uba ngaba niyazi uba nizohlala kanjani, hayi ikhona ingoma ephumileyo Vocal V, High Stuff Records. Yeah, iphume nge-10, yeah, iphume nge-10. You can go to stream, you can go to Spotify, you can go to YouTube. Just click to the song, listen to the song and then uzonwabele nomntu wakho. Enkosi.